Ат спордун сенгерчилер буру билерге татталуун жоксогон хилегер түмүстүлөр победаты хайставатын производственный кооператива түрүттөмүтө сүрбөбө сылгарына мытсаскы ат сүрдүтө Натара лагарытылына. Маны теңе бүгүн үтү кихи турулехит Гаврил Чабыкин сырдык керегер менге үйдө бүнүгү амман хилегер турордулар. Бу татталуугар ытыллар СКПК победа день манна производственный кооператив сюрбебе сагар анаммат он платонов севич оюнской сюрбебе егер анаммат тахта бутулугар от сюрютен болла бүкүн ровно он на обсе биохнюсат кыттыны ылла чахана жоннор сюртүлөр бу жөгө сюрюте тахта лугар сыл аксын болар быйыл беге Платон Севич Оюнской сүрбөбө ат сүрүтүн үчтө ыйтар булан акпыт таттылуугар